Kenapa sekarang di YouTube or TikTok itu pasti ada aja yang viral-viral di setiap tahun. Contohnya kayak gini. Siki-chan, hai, Nani Gatsuki, Chokomita, Yuri Anata. Terus apa gitu? Gak tau lah, aku ingetnya yang Zaya. Nanti ansurin komen, aku mau ansurin komen part 1 karena aku belum pernah ansurin komen karena aku YouTuber baru, guys. Karena aku itu tuh baru, guys, YouTuber baru. Jadi kalian boleh ya ansurin komen. Kalian komen pokoknya sebanyak-banyaknya komen. Oke. Ya komen ya, guys. Kalian tuh harus komen. Aku bakal saja kalau kalian nggak komen, aku bakalan mengsedih. Jatuh. Siki-chan, hai, Nani Gatsuki, Chokomito, Yoribanata, Siki-chan, hai, Nani Gatsuki. Apa terus lagi, guys? Tahu lah. Lupa banget sumpah. Aku dulu punya akun TikTok, cuman ya akun TikToknya keblokir, jir. Jadi sangat-sangat gak expect banget sih. Udahlah gitu, segitu aja ya. Makanya kalian mukanya jangan terlalu bocil, jangan terlalu kebocil-bocilan, guys. Nanti kalau kalian